Haleluya, haleluya bathandekayo, haleluya bangcwele. Muhle uNkulunkulu nanamuhla kusihlwa, wethembekile. Haleluya. Athi evini lakhe tethembiso takhe tingiyebo, ting amen. Haleluya bathandekayo. Suke asho kona lokho nje, wathembekile imihla nemalanga. Haleluya. Uthi la vini lakhe asimbide asesedvuke, asenekutholakala. Lokhu sicacela kahle ukuthi tiyeta letikhatsi lapho lesiyakufuna khona simbide angasatholakali. Haleluya bathandekayo, haleluya mashalom. Ngetitfoba lokukhulu ngitawucela ngekhansela kapteni wenkonzo lokumoya ogcwele lokhona phakathi kwethu. Haleluya. Moya ogcwele kaNkulunkulu usifundisa konke. Thina ke kwethu kude lesikwatiko, kodwa moya ogcwele uyasikhumbulela asifundise konke. Haleluya bathandekayo. Bingelele ngalokukhethekile batali bethu enkosini. Haleluya, haleluya. Umndeni wakaMasilela kanye nefemili yabo yonke. Haleluya bantwele, siyambonga uNkulunkulu ngabo. Sithi abaqhubeke, abacinise, abaphakamise tandla tabo tingadzinwa. Haleluya bathandekayo. Ngendlule ngibingelele tinceku letincekukati taNkulunkulu latikhetsile. Haleluya. Ngibingelele badikhoni balakhaya, i-praise team, omake, bobabe, i-youth yethu kanye na-Sunday school, nabogogo nabomkhulu. Haleluya bathandekayo. Muhle uNkulunkulu, wethembekile. Ngisenguye umfana kaNkulunkulu, ngingumake Nyoni. Haleluya. Ngatikhethela, kwakukuhle kudekiwe konke, kodwa nje ngatikhethela indlela lengangifuna kuyihamba. Haleluya bathandekayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngaloko imihla nemalanga, imihla nemalanga iyavuka imvumiso. Haleluya bathandekayo. Mangibuka letikhathi lesiphila ngaphansi kwato, mangibuka nalokuthi ngibuyaphi nenkosi, kube sekuvuka ukudumisa uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Ngibe sekuba nalokuthi kodwa kube wena Nkosi bokungekho kimi, ngangini namuhla? Ngangibhuca kuphi idzaka? Mhlawumbe ngabe sengafane kufa. Haleluya bathandekayo. Ngiye ngibe nawo nje lokubuka, ngibukele emuva la ngisuka khona, ngibe sengiyamjumisa uNkulunkulu, kube sekuvuka injabulo yebazalwane. Ngibe nalokuthi yenkosi mane wethembekile ngato tonke tikhatsi, ngoba wena lithi livi lakho tonke tintfo tenta kahle. Haleluya bathandekayo, haleluya bangcwele. Usibitile ke uNkulunkulu, wasimemela kuthi nanabaya labaseselapha ngaphandle labangamati yena, sibitelwe ukuthi sibagcogce, sibagcogcele endlini yakhe. Haleluya bathandekayo. Uyasifuna uNkulunkulu, sifuna sonke. Haleluya bathandekayo. Akakhethi ibala lemuntu, sifuna sonke, usifuna siphilile, abesosifuna siphelele futhi. Haleluya bathandekayo. Wethembekile imihla nemalanga. Nanamuhla kusihlwa ngibonga ubuholi balakhaya lobunginikelele lithutshana lelincane lokuthi bengingeda ngitohlephula kanye nani. Haleluya bathandekayo. Kuthi besingeda sitofundza livi, sibe sesingena emthandazweni. Haleluya bathandekayo. Angikuthathi bala lokho, angikwenti lide. Haleluya bangcwele, haleluya bathandekayo. Kumusa waNkulunkulu kona lokho. Haleluya bangcwele. Sizabukisana nje kafishana babe encwadini yaGenesis, encwadini yaGenesis sawubukisana nje kafishane bathandekayo, sibe sesiyathandaza. Haleluya, haleluya bangcwele. Siyazi ukuthi namuhla ngabo Tuesday siba nenkonzo ye fasting and prayer. Haleluya. Yebazalwane, maye lenkonzo ingentela lokukhulu empilweni yami, ingentela lokukhulu yebazalwane, kangangoba sengaze ngafundza nalokuthi kuzila akungaze kube kuloko lokumenyetwa nasontfweni. Ngalenye ilanga uye uvuke uve lokuthi ungathi namuhla ngabeke amabele eceleni, sengingene nje lapha ekoneni lami ngibhace khona. Haleluya bathandekayo. Manje-ke thina Nkosi yami sibantu labasebenzela uhulumende, uhulumende unesikhathi sakhe. Uye uve ngalesinye isikhathi kuthi uyathi kube mane ngiyadedela. Ngangiyadoja kwanamhlanje kuphela. Hlale ufune uNkulunkulu. Fune buso baNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Inkonzo yemthandazo nekuzila imcoka. Ibiyela konke. Ebazalwane kuye kwenteke kube netingcinamba. Ube bathe uyabuka ukuthi utakuthathani uhlanganise nani. Ube soyahamba nje uma lapho eboneni lakho uguce khona. Uyathi uNkulunkulu uyamangalisana ngoba ubona nje kuvala konke. Ubone nje konke ukuthi yini kuvaleka. Ngiyamvela buhlungu losebaka experience lokho. Akusho mntaka baba ukuthi uNkulunkulu uyakuzonda noma kunjani. Kukhona labakulungiselela kona. Haleluya bathandekayo. Akusho ukuthi uNkulunkulu akakulaleli noma akakufa. uNkulunkulu tonke tintfo tenta ngesakhe isikhathi. Akafanele simjake, akafanele simrashe. Haleluya bathandekayo. Siyabonga kakhulu ukuthi sesikhona endlini yaNkulunkulu. Haleluya bantweni. Sitawubukisana kafishane encwadini yaGenesis chapter 4. Sitawucala kufundza la kuverse 1 sifike kuverse 16. Sitawubukisana ngaphansi kwesihloko lesithi usincoba njani sono. Haleluya bathandekayo. Usincoba njani sono? Haleluya bathandekayo. Ngitawucela longakhona kusifundzela asithi nje shafu shafu. Haleluya bangcwele. Amen. BoKhayini na Abel. Adamu wamati Eva umkakhe. Eva wakhulelwa watala Khayini watsi, Ngitfole indvodzana ngekusitwa nguSimakadze. Emva kwaloko watala Abela umnakabo. Yena-ke Abela waba ngumelusi wetimvu, Khayini waba ngumlimi wemhlabatsi. Ngekuhamba kwesikhatsi, Khayini waletsa umnikelo wetitselo temhlabatsi kuSimakadze. Na-Abela waletsa ematubulo etimvu takhe letikhuluphele. Simakadze wanaka Abela nemnikelo wakhe, kepha Khayini nemnikelo wakhe akazange amnake. Ngako-ke Khayini watfukutsela kakhulu, buso bakhe banyukumala bahlwa. Simakadze watsi kuKhayini, Utfukutseleleni? Buso bakho bunyukumaleleni? Angitsi nawenta lokulungile uyemukeleka. Nawungenti lokulungile, sono siyakucatsamela ngasemnyango. Sifuna wena, kodvwa wena kufanele usincobe. Khayini wase utsi ku-Abela umnakabo, Asambe siye ethafeni. Batsi kube befike ethafeni, Khayini wesukela umnakabo wambulala. Simakadze wabuta Khayini watsi, Uphi umnakenu Abela? Watsi, Angimati. Ngingumlindzi wemnaketfu yini mine? Simakadze watsi kuye, Wenteni? Livi lengati yemnakenu liyakhala kimi lisemhlabatsini. Sewucalekisiwe umhlabatsi lekunguwona ukhamise umlomo wawo wemukela ingati yemnakenu esandleni sakho. Nawulima umhlabatsi ngeke usakunika sivuno sawo lesihle. Wena sewuyawuba ngumhambuma neluzulane emhlabeni. Khayini watsi kuSimakadze, Sijeziso sami singetulu kwemandla ami. Asubuke, sewuyangicosha lamuhla la emhlabatsini. Ngisuke nasebukhoneni bakho Ngibe ngumhambuma neluzulane emhlabeni, kantsi futsi wonkhe lohlangana nami uyawungibulala. Kodvwa Simakadze watsi, Cha, akunjalo. Lowo lobulala Khayini kuyawuphindziselwa kuye kuze kube kasikhombisa. Simakadze wabeka Khayini luphawu. Khona kutewuba secwayiso sekutsi lowo lohlangana naye angambulali. Khayini wase uyesuka ebukhoneni baSimakadze wayawuhlala eveni laseNodi ngasempumalanga yase-Edeni. Haleluya, sicela usibongele livi Bhebhisimanga. Umuhle Babe wethu longcwele nakusihlwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyalibonga Babe wethu longcwele livi lakho leliphilile Nkosi lelinemandla. Lona Babe wethu longcwele lokhulumile Nkosi evini lakho wathi liyimbewu Nkosi le umhlanyeli aphuma wayawuyitshala. Wathi ekutshaleni kwakhe Nkosi wahlangana nemhlabathi Nkosi lowehlukene utinhlobonhlobo etehlukene. Kodwa Nkosi uvetile Nkosi ukuthi uthokotile kakhulu ngemhlabathi Babe wethu longcwele lovunzile lotathi ngekulemukela lona livi lakho Babe wethu longcwele uthele Babe wethu longcwele titselo ngemakhulukati. Ngako Babe wethu longcwele nakulesi sikhatsi Nkosi siyalemukela livi lakho Tinhlitiyo tetfu tivulekele wena Nkosi. Sithi kalichume Nkosi lithele titselo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Amen. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Lomunye utawuthi zama boKhayina na-Abeli. Lo siyayati. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Kutalwa kwaboKhayina na-Abeli. Siyabati ukuthi bantfwana ba-Adamu kanye na-Eva. Haleluya bathandekayo. Emva kokuba uNkulunkulu sekabacoshile bo-Adamu na-Eva engadini yase-Edeni ngesikhathi sebadle sihlahla lebe athi uNkulunkulu abangasidli. Haleluya. Lithi-ke kwebe uyabacosha uNkulunkulu engadini yase-Edeni. Haleluya. Lithi wamkhipha lo Adamu kwase kuthi ngasempumalanga nensimu yase-Edeni. Lithi wabeka emakherubi kanye nenkemba naleli langabi lephendvuphendvukako ilindze indlela leya esihlahleni sekuphila. Haleluya bathandekayo. Ekubacosheni kwakhe-ke uNkulunkulu losho ukuthi babe sebayahamba-ke sebafike bayahlala kuleyo ndzawo labadisayida ukuthi bahlale kuyo noma-ke kumbe uNkulunkulu labe sobabeka kuyo. Haleluya bathandekayo. Nase ababekile kule ndzawo uNkulunkulu uyababusisa ngebantwana. Haleluya bathandekayo. Uthi lo verse 1 Adamu wamati Eva umkakhe emva kwekukhulelwa watala Khayini. Wathi ngitfole indvodzana ngekusitwa nguSimakadze. Haleluya bathandekayo. Mawulandzela lendlela bebabahambise ngayo lena kuyasho lokuthi nala lendlela kulendzawo labafike bahlala kuyo abazange bamkhohlwe uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Bebati lokuthi bonile. Haleluya bathandekayo. Ingako noma sebetha lomntfwana bametha ligama lelisho ukuthi ngitfole indvodzana ngekusitwa nguSimakadze. Haleluya. Losho kona lokuthi Simakadze solo bayamrecognize lokuthi uNkulunkulu wabo. Haleluya bathandekayo. Kusho kona lokuthi kukho konke labakwentako bayacondza kahle, bayati futhi nalokuthi basitwa nguSimakadze. Haleluya bathandekayo. Bebakwentile lokukabi ekucaleni wabacasukela uNkulunkulu waze wathi mate wabacosha. Kodwa bayati lokuthi kube uNkulunkulu bekafuna bekatawuvela bakhweshise nje for good. Haleluya bathandekayo. Bayati lokuthi kuko konke basitwa nguSimakadze. Haleluya bathandekayo. Bengibuka nje kuleti suku lesiphila kuto sithi uma uNkulunkulu angasibusisa, alathi uNkulunkulu angasibusisa sive ngathi vele kusifanele, sive ngathi vele bekufanele. Haleluya bathandekayo. Kanti uNkulunkulu usentela umusa imihla nemalanga. Kuko konke lesikwentako sibokwati lokuthi sisitwa nguSimakadze. Akuyi ngekuthi siyati noma sihlakaniphile noma kumbe siplana ngcono. Haleluya bantweni. Kuko konke lesikwentako sisitwa nguSimakadze. Ngathi kungasikhanyela nje lokhu kuhlale engqondweni yangamunye nangamunye ukuthi sisitwa nguSimakadze. Sinetintfo labanye labete tona, labaye beve ngatsi Nkulunkulu akabasiti ngalutfo. Kungumusa kona loko, sisitwa nguSimakadze. Haleluya bathandekayo. Iyangijabulisa indzaba yabo-Eva na-Adamu kutsi bange. Indvodzana ngekusitwa nguSimakadze. Haleluya bathandekayo. Ngicela sibukeni lo verse 2 kafishane. Uthi emva kwaloko watala Abela umnakabo. Yena-ke Abela waba ngumelusi wetimvu, Khayini waba ngumlimi wemhlabatsi. Haleluya bathandekayo. Akabuki akabuki uNkulunkulu ukuthi labantwana badaleke kanjani. Akabuki nalokuthi batali babo bekabatfukuthelele. Kodvwa ubentela lokuhle. Uyabaniketa umsebenti labangawenta. Haleluya. Kube bekafuna uNkulunkulu, bekababenta babe tingici nje, babe hlupho nakubatali babo. Kodvwa nami lomunye umenta uba ngumelusi wetimvu. Lomunye umenta uba ngumlimi wemhlabathi. Khona lapho, haleluya bathandekayo. Akabuki kutsi bataleke kanjani. Ngithini kafishane, ngithi uNkulunkulu akabuki ukuthi uphumaphi, udaleke kanjani, kepha ukunika lokho lokukufanele. Haleluya bathandekayo. Ubuka nokuthi naye akabanikele, lomunye akabe ngumelusi, lomunye akabe ngumlimi. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Unikana lokho lokukufanele. Kube bekafuna bekangeke abanike ngoba bekatawube solo atsi laba bantfwana bebantfu labangedzelele labeqe imiyalo yami. Ngako-ke labantfwana ngitabenta babe tingici nje babe ngemajoti. Haleluya bathandekayo. Kodwa uyabaniketa imisebenti yabo ngamunye nangamunye. Haleluya bantwini. Ngicela sibuke kulo verse 3 to 4. Ngekuhamba kwesikhatsi Khayini waletsa umnikelo wetitselo temhlabatsi kuSimakadze, na-Abela waletsa ematubulo etimvu takhe letikhuluphele. Simakadze wanaka Abela nemnikelo wakhe. Haleluya bathandekayo. Lithi leli vesi waletsa Titselo temhlabatsi kuSimakadze, haleluya. Alitichazi letitselo kutsi betinjani, betinonile, betivundzile, betitihle, betimanyatela, akatichazi, haleluya. Libese litsi na-Abela waletsa ematubulo etimvu takhe letikhuluphele. Uletha letinjani Abela bazalwane? Letikhuluphele. Haleluya. Lokusho ukuthi ngalamafishane umnikelo lowaletfwa nguKhayini bowungasiwo lomjabulisako Simakadze. Akatsatsanga kuloko Simakadze lebe agadze kutsi utawutsatsa kuko. Haleluya bathandekayo. Akatsatsanga kuloku labegadze kutsi utawuletsa utawutsatsa kuko. Ingako angawuchazi lo mnikelo waletitselo kutsi bewunjani. Haleluya. Kodwa sotfolakala uyatichaza timvu kutsi betikhuluphele. Uyendlula Simakadze unaka Abela nemnikelo wakhe. Haleluya bathandekayo. Lokusho ukuthi kafishane uNkulunkulu ufuna sikhonte yena yedvwa. Yes. Ufuna Simunike the best. Haleluya bathandekayo. Ufuna tinhlitiyo tethu uNkulunkulu tonke. Akafuni simbaze. Akafuni site kuye ngweshana. Kodwa unalokuthi asesimnike inhlobo lwethu. Simnike lobungithi bethu. Haleluya bazalwane. Sithe kuNkulunkulu liwonke. Ufuna tsine, haleluya bangcwele. Akafuni ufake sandla lesinye ungasifaki. Mawutifaka kuNkulunkulu ufuna utifake liwonke. Haleluya bangcwele. Uthi asitifake liwonke. Uma uNkulunkulu simkhona ngeliciniso uyasinaka. Haleluya bangcwele. Akendluli futhi akagcini la kusinakeni kuphela. Uyendlula abe sowuthatha inyathelo ngathi akagcini nje ngalokhu abe soyabuka nje ukuthi eyi nawu ngiyalo mfana wami cha hhayi uyamkhonda yena uyamdumisa kukahle ube sowuthatha inyathelo. Haleluya bathandekayo, nginalokuthi nanamuhla kusihlwa asingene niliwonke kuNkulunkulu, asitinikeleni ngetinhlitiyo tetfu tonkhe. Sente naku lokujabulisa uNkulunkulu, naku lokufunwa uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Khona uNkulunkulu lakakufunako lakithi loye uthole ukuthi asifinyeleli kuyofika khona. Haleluya. Ngiyanimema bazalwane nanamuhla kusihlwa. Asesitifakeni liwonke sibe nekumethemba uNkulunkulu. Sibe sesiyamkholwa. Utangenelele etimeni tethu. Utasinaka. Asukume. Ayisukumele indzaba yethu. Haleluya bathandekayo. Uyasukumelana uNkulunkulu. Lo tihluphako ngaNkulunkulu akhathalele uNkulunkulu. Lithi livi laNkulunkulu naye uyasukuma akhathale ngaye, atihluphe ngaye. Haleluya bathandekayo. Asenteni nako lokuyintsandvo yaNkulunkulu. Uyasifuna uNkulunkulu bathandekayo. Letinhliziyo tethu tifuna tonke. Asitifakeni kuye. Haleluya bantwethu. Haleluya bathandekayo. Ngicela sibukeni kusukela kulo verse 5 kuya ku verse 7. Fundzela kanjena kepha Khayini nemnikelo wakhe akazange amnake. Ngako-ke Khayini watfukutsela kakhulu, buso bakhe banyukumala, bahlwa. Simakadze watsi kuKhayini, Utfukutseleleni? Buso bakho bunyukumaleleni? Angitsi nawenta lokulungile uyemukeleka? Nawungenti lokulungile, sono siyakucatsamela ngasemnyango, sifuna wena, kodvwa wena ufanele usincobe. Haleluya bathandekayo. Lithi lathi lomunye umbhali sono sigigelana njengelwandle. Haleluya bathandekayo. Ubokwati ukuthi konke lokwentako konke la uhamba khona sono suke sicathamele ngasemnyango. Haleluya bathandekayo. Suke silajudane nawe. Suke sigadze nje one mistake. Sibe sesithatha inzalo. Haleluya bathandekayo. Haleluya bazalwane. Kuze kutholakala Khayini unyukumalisa buso buyahlwa. Nasi lesitha siyamhlebela. Haleluya. Siyamkwatisa. Siyakhuluma sithi uyabona ke lo nkulunkulu wakho. Buka ngoba nawe umnikele umnikile. Kodwa akakusukumeli wena kanendzaba nalokwakho. Uyabona ukuthi kunendzaba nanakuya kwemnakenu Abel. Haleluya. Lithi nalinifikela leliphimbo lesitha uyali-entertaina na. Ingakho sozutholakala unyukubalisa nebuso. Haleluya. Esikhundleni sokuthi athi hey Sathane phuma kimi. Haleluya bathandekayo. Esikhundleni sokuthi abike umnakabo athi emnakethu ngiyabona uNkulunkulu uyakunaka wena uyakusukumela. Wente ngani? Haleluya bathandekayo. Bekatamchazela umnakabo athi hayi ngithethe the best nganikela uNkulunkulu. Ngitifakele wonke kuNkulunkulu. Angangeni ngemkhono munye ngashiya lomunye umkhono ngitingenise liwonke. Ingakho uNkulunkulu abe soyasukumela. Abe soyahamba nayo iyokwenta njalo. Haleluya bathandekayo. Liyamlilela livi lesitha. Uyalilalela naye. Uyokumalisa buso. Akagcini ngekuyokumalisa buso kuphela. Iyahlwa nalo buso. Haleluya bathandekayo. Haleluya bazalwane. Uyamtshela nokuthi uyadideka. Haleluya bathandekayo. Uyadideka Khayini nakasavuka konke lokhu. Haleluya. Yamtshela livi la Sathane, yamtshela Sathane kuthi phuma nelichinga lekupheshisa lomnakenu. Haleluya bathandekayo. Ucabanga lokuthi ngekupheshisa umnakabo mhlawumbe uNkulunkulu utabe soyamsukumela. Akaboni lokuthi lapho sotikhweshisa liwonke ebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Asitifakeni kuNkulunkulu uyasifuna. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Ngicela sibukeni ukuthi kodwa sono Usincoba kanjani? Kuliqiniso lokuthi imihla nemalanga sono siyasigigeletela. Siba nendlela yokufuna kuthumbeletela size sitokufumana. Haleluya bathandekayo. Siyathumbeletela sono futhi ngalesinye isikhathi uma unganaki tintfo uye ungaboni nalokuthi uyati. Sekufuna kwenteka sono ke nyalo, ngathi sekusono lo. Ube solo uva ngathi nje solo uhamba kahle. Lithi naliqhamuka leli lesitha lize liyikhothe lentfo lento engazuthi yintfo lekahle, yintfo lethandzekako, futhi lize likunikete letizatfu, likunikete ema-reasons, likunikete le ngathi likunikete nadoloqina wekuthi hhayi phela wena ufanele vele ukuthi ukwente loku ngoba kukanjena. Haleluya bantwele. Lokubuhlungu ngesono uthi masewusendile sibe sesiyakhwesha, kube sekusuka sona nje sima lapha, sibe sesiyacala sithi, kodwa ke udecide kahle, ucabangisisile kahle lento before uyende. So uyaqala ukuthi hawu yeheni, sekulate vele, sewungenile kuso. Haleluya bathandekayo, haleluya bantwele. Sono usincoba kanjani? Kwekucala, zama kuba nekuthula nabo bonke bantfu. Haleluya bathandekayo, bani nekuthula nabo bonke bantfu. Haleluya. Uzama lokuthi noma ngabe uyabona lokuthi lapha-ke ungathi sengijulutela ngale ndlela yokuthi ngitholakale sekukhona nami lengikuphendulile noma lengikufakazile noma lengikukhulumile, uzame nje lokukugwema, uzame lokudikhweshisa. Haleluya bazalwane. Njengoba ngishilo ekucaleni ukuthi Khayini kube wabuta Abeli yekuthi kodwa wena wente njani, bekatawukhona kumchazela ukuthi ngikhokhe the best, nganiketa uNkulunkulu, naye bekatawube solo kwenta njalo. Haleluya bathandekayo. Lithi livi laNkulunkulu asizameni ngato tonke tindlela ukugwema nekukubalekela konke lokubukeka ngazuthi kusono. Haleluya bathandekayo. Kwesibili, imizindlo yakho ungayivumeli ibuswe sitha. Haleluya bathandekayo. Siyafika sitha sihlebele, uthi uthole nawe sowunako nalokusola sola moya waJudas ukuthi kumoswelana, uthi thole soba nawo vele ama-questions, kuba nako lokuthi uthi thole nje sowuphishane kukhandleka ngento lengakufaki. Haleluya bathandekayo. Ngesikhathi ke sokuvula le room leyo, sokuniketa nawe lokuthi uyakucabangisise le nto uzindle ngayo, kulesikhathi sono sithola indzawo naso yokuthi sikhone ukungena sibhace. Haleluya bazalwane. Ngithi namuhla ngithi sifundzise kulalela nembeza, ngoba nembeza ukhona futhi uyakhuluma, khuluma lelivi lekupholile naleliphasi nalelibekile, asho ukuthi wrong wena ngoba uyakholwa awuzindli imizindlo lenje, lokunjena wena awukhulumi futhi awukwenti. Hayi, bese kuyavela nali leliphakamako lithi hayi kufanele ukuthi inkinga mose kunje nje nje, mose akozibani kukanje kanje kanjena. Haleluya bazalwane. Asifundziseni kuthi lesikuzindlako singaze sivumele sono sibe sesithatha indzawo. Haleluya. Sibe sesifundzisa ngekulalela nembeza. Haleluya bathandekayo. Kwesithathu, thandaza ngaso sonke isikhathi. Awuthi lapho lohleli khona uthandaze. Haleluya. Ungavumeli lengcondvo ukuthi ibe empty, ungayivumeli lengcondvo lokuthi kubeke lutho lokulivi longazindla ngawo. Thandaza. Haleluya bathandekayo. Ngesikhathi uthandaza noma udumisa, uhlabelela, kuyaphesha konke lokuzindla lokukabi. Haleluya. Lapho ube sokudiva unekuthula, udive unekujabula, abe soyasukuma nkulu, uyayisukumela indzaba yakho, abe soyangenelele ekuphileni kwakho. Haleluya bathandekayo, haleluya bantwele. Thandaza ngaso sonke isikhathi, tinikete nje ube nesikhathi nje, ube nethuba, thandaza. Akusiko ukuthi kumele uze ube wedvwana endzaweni lefihlakele noma lekhwacele khona lapho umbili usehleli phasi, bheka phasi uthi nje, Nkosi Jesu, nayo impilo yami. Haleluya bathandekayo. Batakubuka laba lamaceleni vele. Kube kwangazuthi yini ngase kuyamshiya. Kanti wena uyakwati lokhu lokwentako. Haleluya bathandekayo. Khona lapho lokhona khona bika igama laNkulunkulu. uNkulunkulu ukhona konke. U-everywhere. Haleluya. Akudingi ukuthi uze ube ne-special time otambita ngaso. Haleluya bathandekayo. Kwesine tihlambulule njalo njalo. Yeah. Tihlambulule. Ingakho ingoma iyasho ukuthi emabala awungcolisile umoya wethu noma ke umphefumulo wethu. Haleluya bantwethu. Philela nje ukutihlambulula ngaso sonke isikhathi uthi Nkosi ngiyavuma ukuthi ngonile. Cela ukuthethelele. Haleluya. Ungabi nalokuthi hayi hayi ngaze ngihlambulula mangifike ekhaya. Lisasihlambulule njalo njalo. Khona sitohlala singilabangcwele. Haleluya bathandekayo. Sizama loku-avoida lesono lokuthi singaze sitalele nemacansa solo sitelela ngekhathi kithi. Haleluya. Lokuhlambulula ngoba lithi livi laNkulunkulu siyona ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta. Ngalesinye isikhathi futhi uthole ukuthi wena bowungadi nalokuthi sokuyona. Kanti sebonile. Haleluya. Thola ukuthi ngalesinye isikhathi ngendlela lokufike nje lo muntu lo ohleli eceleni kwakhe wambuka ngayo. Lo muntu mhlawumbe sokukhubeka athi hawu waze wamjikijela ngeliso lelibi kangaka. Wena awadi lokuthi awanani nalokuthi umbuke kabi. Haleluya bathandekayo. Ingakho ngaso sonke isikhathi uyadinga ukutihlambulula. Haleluya bathandekayo. So silwa nendlela yokunqoba sono. Haleluya bathandekayo. Ngalesinye isikhathi ke umuntu kufuna sonke ufunze kwenetiswa nako lonako. Haleluya. uNkulunkulu wonke umuntu umnike lokungangaye nalokumfanele. Haleluya bathandekayo. Ungathi mawubuka loya umbone ananamuya, ubuka loya uve ngathi yi Maye wahawukela namadoda akhe ayinamanga ke wathole. Haleluya bathandekayo. Sowudala sono, sowuzindla kabi. Haleluya. Sowuva ngathi wena uNkulunkulu lokhu lakunike kona akusikahle, sekukahle nakuya kwasibani. Lokho sekungagcine kukwenta uba nanenhliziyo lembi. Haleluya. Ungaqala kancane uhawukele ugcine soba nemona gcine sekudevelopa nenhliziyo lembi sesono kanjalo. Haleluya bathandekayo. Sesigigele sono lapho. Haleluya bantwini. Zama lokuthi uyati yenkosi ngiyakubonga naku lokunike kona. Lokuthi ngilele endlini anginenzaba ukuthi akusida kustory. Anginenzaba ukuthi phasi ngiyisinza ngemlomo. Lokuthi ngisekhathi kushetha. Haleluya bathandekayo. Asifundzeni ukubonga. Si appreciate lokho lesinako. Haleluya. Labanye bente lutho bayamzinza labanye balele emaphayiphini lokukhuluma lokushonile. Kude nalendzawo labangayibita ngokuthi kusekhaya. Wena lokuthi uNkulunkulu nali ikhaya ukunikile. Bonga kona lokho. Haleluya bathandekayo. Ungatitholi sowuhawukela kwalabanye. Ungatitholi sowuba nalenhliziyo lekabi. Haleluya bathandekayo. Mina lokuthi nje ngato tonke tikhatsi asibongeni sibonge uNkulunkulu lasiphe kona. Akakasiphi ngeliphutha. Akusiyi mistake. uNkulunkulu kude mistake bazalwane. uNkulunkulu tonke tintfo takhe uyatihlela abe soyendlula atende kahle. Haleluya bathandekayo. Lokunye lesingakwenta kuse sizame kulwa nesono. Kufundza livi ngaso sonke isikhathi. Haleluya bathandekayo. Kuyithatha lencwadi lena ungayivilapheli. Le ncwadi lena inetimfihlo, inemfihlakalo le ncwadi lena. Inekuphila, lonke hlobo lokuphila. Noma ngabe une-stress, noma ngabe udiva ngathi u-rejected, noma ngabe udiva u-lonely, noma ngabe udiva unjani. Ngena kule ncwadi lana, uyakuthola konke. Haleluya bathandekayo. Le ncwadi lena iyasakha. Iyasicondzisa, iyasifundzisa, iysikhutsata, iyasidvudvuta, iyaseluleka konke kula kuyo. Haleluya bantwethu. Icukethe konke. Kuye kwenteke futhi ngalesi. sikhathi, angathi noma kulomunye kuyenteka yini. Kimi kuye kwenteke uthole ukuthi nginesimo nje lengicondzane naso. Ngithathe iBhayibheli ngibathe ngiyalibuka. Ngithi kodwa Nkosi yami ngitawuvula kuphi nje ngifunze khona. Ngoba uNkulunkulu akawakhulumi emanga, akawaqali futhi akaliphikisi. Ngiyamthandaza ngithi Nkosi ngicela ungilidele encwadzini etakuhlangabetana nanasidzingo lenguso. Haleluya. Ngibe sengiyalithatha ngithi nje gethu. Manje ngithi gethu Ngicale umfundi chapter yokucala. Ngithi yehe maye uNkulunkulu wethembekile. Ngithi yehe maye uNkulunkulu uyangenta tintfo takho. Ngithi yesomandla maye tonke tintfo utenta kahle. Uthole ukuthi ngawufundza uthole ukuthi kutakudzinga ukuthi ufundze yinye noma mabili ama-chapters kuphela. After that nibe nelaphekile kube kuphele konke. Haleluya bathandekayo. Ngatifundisa-ke mina. Ngatifundisa nje lokuthi yenkosi uyathi ngisacela ukuthi manginenkinga ngingajakeli ukugijima ngiyojela nayasista. Haleluya. Asengicela ngibuye la ncwadzini yakho. Ngiyibuke ngibona ukuthi isisombululo angeke ngisithole yini. Akwenteki ngingasitholi isisombululo ebazalwane. Ngiyasithola isisombululo kule ncwadi le. Ngalesinye isikhathi ngize ngimangale ngize ngithole sekuhlala inyembezi. Ngithi yenkosi kube bengingakholwa le ndzaba lena ngabe angikayiva nyalo ngabe angikacaciseleki ukuthi nyalo lokhu sekunjena kumele ngithathe nasi isinyathelo nasi nanasi isinyathelo nasi kube angikholwa ngabe angakutholi lokho. Ngiye ngimbonge uNkulunkulu ngimbongele lokho yebazalwane kuyasintana nginalokuthi asengishereshele mhlawumbe lokunye uye eve ngathi nakanetinkinga akagijima aye emakhelwane noma akagijima aye kumngani wakhe noma akagijima ashayele bafundisi. Haleluya bathandekayo yebazalwane bafundisi banetabo nabo tinkinga letiqondzane na labathi babahlangabetana nabo bagijimele kula incwadi nabo nawe sewuzame lokubona ukuthi akusebenteki yini. Haleluya bathandekayo utawuthi mawuyithi nje Jesu uthi mawuyithi usahamba hambe nayo nje kancane uyathi utive kuba nekuthula lokwendlula kuconza konke uve sekuvuka imvumiso ngaleso sikhathi uthi uthandaza uNkulunkulu uvale iBhayibheli ubeke lapha ukhululeke kanjalo. Haleluya bathandekayo. Ngathi ngcumela ngathi yakhe Nkosi angifuni ukubulawa ngilento abathi stress uthi ngaze ngitholakale senilele embhedzeni. Bathi asimati Nkosi yami nathi sikwendeke ngivele nje bathi hleli phasi. Ngiyempela lokuthi Nkosi ngicela kungangifikeli lokho livi lakho lisesekhona ngikhona nekulifunza. Haleluya bathandekayo. Ngiye ngimnxuse nje uNkulunkulu imihla nemalanga. Ngithi Nkosi ngicela kungavelelwa inkinga ethatha impintshe koneni. Ayithi bayicatsho singavelelwa inkinga. Ayithi nayingivelela ngathi lokuthi ngibalekela kuphi. Khona kuba nesisombululo sayo. Yebazalwane asizameni ukulwa nesono. Sono sisigigeletile. Njengoba lisho leli laNkulunkulu ukuthi vele umuntu udalwa esonweni. Kwethu kube sekuba kuzama ngazo tonke indlela kuphunyula. Haleluya bathandekayo. Zame ngayo yonke indlela. Sithi masisavela kubonakale ungazuthi kuhle. Zama ukukhweshela. Haleluya bangcwele. Ngalesinye isikhathi uyakhona lokuphunyula. Ngalesinye isikhathi uthole ukuthi vele awukakhona. Zaze sakuthatha sono sakweneka sakwenekela lelive ukuthi likubone. Nakhona lapho akusho ukuthi uNkulunkulu usuke sekakulahlile. Suka khona uNkulunkulu. Lithi lelivi laNkulunkulu uyangenelana nekukhathalela kwangamunye nangamunye. Akabe soyakubukelela athi kukahle ya bambone bonke nokuthi yena umhlobo lolu lwapendi. Uyavuka nje ukuthintsitha utiputhe bazalwane buyele kuNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu uyajabulisana ngoba kuye kude ema-rejects. Livili lithi livi lakhe akusenako ukulahlwa kulaba kuKristu Jesu. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Liphuzu lesikhombisa lokuthi ungasincoba njani sono. Cabangisisa bazalwane before ukhulume. Haleluya. Oh yes. Bakhona labantu lomunye uze asho ukuthi hayi mina ngihlanya kaNkulunkulu. Haleluya. Ayikho lento leyo ebathandekayo. Suke watifundisa kukhuluma naloku loku-unnecessary. Suke watifundzisa kukhuluma nebantfu kwangazuthi udzilike esihlahleni. Akusiko ukuthi uhlanya laNkulunkulu, kude hlanya laNkulunkulu, kude tihlanya uNkulunkulu yebazalwane. UNkulunkulu kunebantfu labaphilako, labasawundi, labakwatiko ukukhuluma nebantfu, labathi before bakhulumise labanye, ayibuke umuntu lenkulumo yakhe, ayihlele kahle, abesoyayicabanga lokhu kodwa Mangingayibuyisa la makajama umuntu ayibuyisele la kimi le nkulumo lena ngingativa njani? Haleluya bathandekayo. Asitihlolisise, siticabangisise before sikhulume. Ngoba lo muntu awuqhamuka wena ukhuluma kwangazuthi uyadlala. Kalonye mhlawumbe vele Ukulesimo leso. Thola ukuthi somlimede ngandlela thile. Haleluya bathandekayo. Atholakale lo lesathi mina ngaphesheya ngamphindzi ngini. Uyathi ngithe ngifika nje uyathi ukuthi angibuka lo mzalwane ngingakagcobisi vaselina lamlonyeni. Uthe nginawe wagadukelwa ngumlomo ngathi uphethwe indlala. Kanti sele kwenteka vele usukele ekhaya simo singasiso lesikahle. Haleluya. Khuluma lokahle ukuthi mina sisi gcobisa lo mlomo. Haleluya ungabe solukhuluma lokunene. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele nalokuthi nje asinakaneni siphathaneni kahle sikhulumisane kahle. Lomunye aye aqhamuke vele adzilidele inkulumo ngalokuthi ufuna kona lokukhuba vele. Haleluya bathandekayo. Asifundzeni ukukhulumisana kahle. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu uyawuthanda umoya lomuhle kubazalwane. Haleluya. Haleluya bagcwele uyathanda umoya lomuhle uNkulunkulu. Bekuthi siphathaneni kahle, sibe nemoya wekuvana, sibe nemoya webunye, sibe nemoya wekukhulumisana kahle. Haleluya bagcwele. Leto tizathu emaphuzu langazuthi ngiwa-identify maningi akusiwo lawa kuphela. Haleluya bathandekayo. Ngicela sibukeni lo verse 8. Uthi verse 8, Khayini wase uthi kuAbela umnakabo, asambe siye ethafeni. Bathi kube befike ethafeni, Khayini usukela umnakabo wambulala. Haleluya bathandekayo. Siyamhlebela lesitha uthi manje vele uphuma nalesombululo sekuthi ngimdobe lethafeni lapho la ufike khona ngime nesilo semkhubu. Haleluya. Uyavuma nemnakabo kube mane bekati lokuthi umbitela ini bekangeke aye kodwa yena wabana lokuthi nje umnakethu angimlalele ngihambe naye. Haleluya bathandekayo. So ungenile ke khathi esolweni shice ngekufike amende silo sengubo le ethafeni. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Sevele sokusekhathi esonweni sombulele sekude ukuthi futhi sengamarivesa kanjani. Haleluya bathandekayo. Asiqaphele nje kakhulu siqaphelisiseni sibantwana baNkulunkulu. Haleluya bantweni. Haleluya bathandekayo. Ngicela sibukele lo verse 9 uthi Simakadze wabuta kuKhayini wathi uphi umnakenu Abela? Wathi angimati. Ngingumlinzi wemnaketfu yini mine? Haleluya bathandekayo. Haleluya bantweni. Uthi ngingumlinzi wemnaketfu yini? Uyayiva nale mphendvulo lokuthi igcwele ipride. Igcwele lokungatisoli, akatisoli ngalesento lasenzile kumnakabo. Uva ngathi yena wente lokhu vele lebekufanele akwente. Kube bekunomunye bekatawugijima ayobhaca alingise boyise nenina engadzeni yase-Edeni. Lathi nakathi uyefika uNkulunkulu uyababita bagijima bayobhaca. Haleluya. Yena akafiki ke nasesigabeni sethi Khayini ahambe ayobhaca. Kodvwa uthi angimati ngingumlindzi wemnaketfu yini mine. Sono leso. Sesimente kwaphelelwa buntfu. Sesimente wangasanaki nalokuthi sengubani lona lasakhuluma naye nyalo. Haleluya bathandekayo. Sesimente wangasakhoni lokurealize leliphimbo laSimakadze. Haleluya. Haleluya bangcwele. So ungene shilo. Haleluya bathandekayo. Chubeke lelivi lithi kuvesi 11. Sekucalekisiwe emhlabathini lekuwuwona uphakamise umlomo wawo wemukela ingadi yemnakenu esandleni sakho. Nawulima umhlabathi ngeke usakunika sivuno sawo lesihle. Wena sewuyawuba ngumhambuma neluzulane emhlabeni. Naso uyakuthola naye lokumfanele. So utawuba ngumhambuma neluzulane. Lokusho ukuthi akaseyokuba sotawuba ngathini akaseyokuba ngumuntu lophilile nalophelele kahle. So uyaba ngumhambuma neluzulane losho ukuthi kuhlaliseka njalo endzawonye abe stable angeke asaba nako. So tawuhamba hamba ahaza ngingathi ngalesiswati so tawuba so tawufana nalowo nalabo labaye bathi ngumkhenkethi. So tawuhamba khenkethela nje. Haleluya bathandekayo. So upheshile kuNkulunkulu. uNkulunkulu sokupheshisile kuye. So umenta ukuthi abe ngumhambuma neluzulane. Haleluya. Ngalamanye amagama singasho lokuthi soyamdilitha uNkulunkulu kodwa akamdilithi permanently. Haleluya bathandekayo. So umfana lo sisotawuba ngumhambuma. Haleluya bantwini. Lokusho ukuthi akasenawo nje umuntu lothatheka njengebantu bonke. Haleluya bathandekayo. Esigabeni sempilo yakhe lebe akhona khona Khayini sowuyehla. Haleluya bathandekayo. So uyadegrade uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya bathandekayo. Achubeke la verse 13. Athi Khayini wathi kuSimakadze sijeziso sami singetulu kwemandla ami. Asubuke sewuyangicosha lamuhla la emhlabathini. Ngisuke nasebukhoneni bakho. Ngibe ngumhambuma neluhazuni neluzulane emhlabeni. Kanti futhi wonke lohlangana nami uyangibulala. Athi phela vele akasabukeki njengemuntu. Vele lotawuthi nakambuka utawuba nalothi nani lolu hlanya asekilubulale. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Kodwa nami yena lapha soyakikhalela uNkulunkulu ukuthi sijoziso sakhe singethuku kwemandla akhe. Haleluya bathandekayo. Kodwa yena nakabulala lo mnakabo akakabuki lokuthi kukanjani akamcabangeli uvele wamsonza nje there and there. Kodwa yena nyalo kungcono ke yena ngoba abambulali nalokumbulala kuphela nje bathi sotawuba umhambo. Kodwa ngetulu kwalowo sowuvakaza ukuthi yena lesijeziso sakhe singetulu. Haleluya bathandekayo. Asikho sono leside imbadalo. Sonke sono akukhathalekile ukuthi sibukeka sisincane noma sibukeka sisikhulu. Kunama consequences of every sin losenzile. Haleluya bathandekayo. Naye lo Khayini ngiyona mbadalo lokumele ayithole lena. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Uyaqhubeka uthi kodwa Simakadze wathi cha lapha verse 15. Kodwa Simakadze wathi cha akunjalo. Lowo lobulala Khayini kuyawuphindiselwa kuye kuze kube kasikhombisa. Simakadze wabeka Khayini luphawu khona kutewuba sexwayiso ukuthi lowo lohlangana naye angambulali. Haleluya bathandekayo. Lokuhle ngaNkulunkulu wethu lesimkhontako khona lapho Khayini asesonweni umentela. Kuthi wonke lohlangana naye angambulali. Haleluya bantwini. Noma yena akwesaba lokufa ngoba sebakhohliwe ukuthi wengeni umnakabo. Kodwa uNkulunkulu umele umusa khona lapho nje kulesono sakhe. Umbeka lephawu lokuthi hayi akangabulawa. Haleluya bathandekayo. Uthi akangabulawa. Haleluya bantwini. Mina lokuthi ngabe wena Pawuluni lobonakala ngalo ukuthi uyakholwa. Usahamba emkhathini webantfu bathi mabaphakamise emehlo bambuka. Luphi lolu phawu? Labaye bathi mabalubuka nje basho ukuthi umntwana kaNkulunkulu lona. Haleluya bathandekayo. Lokhu kuve kusishiya nensayeya lenkulu yekuthi asithi simakholwa sihamba. Abathi ngekukubuka ungakaze wakhokha lutho lamlonyeni wakho wakhuluma. Bani nalolu phawu lolukhombisako noma lolufakazako lokuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Lithi livi laNkulunkulu thina lesesikholwako asehluke kulaba belive. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Abangathi belive mabajayiva bajayivela nathi tingoma nathi. Nawo umzalwane tholakale sozufinyele umfishane ungaka ujayivela tona. Haleluya. Abangathi belive mabatholakale emabhareni nawe ungumzalwane utholakale uhleli udlala emakhathi ebhareni noma udlala snooker ube nalokuthi uye kuyochitha sidunge unesidunge uye kuyochitha ebhareni. Umzalwane ude sidunge bazalwane, so lokho ezuna naye incwadi naye ude sidunge ungumzalwane. Lokumnanzi ke iBhayibheli kuthi lichaza ngemahumusho amaningi, linetambulo letinengi. Lo muntu angafike afunze same chapter, same story, but aqhamuke nalesinye isambulo. Haleluya bathandekayo. Ingakho kwathi babeDlamini nakakhuluma ngendzaba yaJehoshafati, uyaphila etindlebeni tami kwaba ngazuthi ngiyaqala kuyiva ngisabe sengenyive, kanti indzaba lebengiyifundza imihla nemalanga. But asayihumusha babeDlamini kwevakala nje ungathi ngathi ngiyaqala ke ngiva lendzaba, kangako bangaze befika nasekhaya ngacalela phasi ngayibukisisa. Umzalwane ude sidunge bazalwane, ingakho Nadina watholakala anesidunge, watholakala hamba hamba ayobuka amantombazana leyo ndzawo ukuthi aphila njani, watholakala sebareshiwe ngaleyo ndlela. Umzalwane ude sidunge. Mina lokuthi bazalwane bafishane asibe nephawu, bathi makasibuka babone lolu phawu ukuthi cha nembala lona uyakhona, bangathi mabathi hayi kutawusukuma make masibuko asihlephule luvela, abanye bathi hayi nomhlolo wethu yini kodwa lesitayidaleka kulo muntu lona. Ngiyacabanga lokuthi kuye kunendakalele bazalwane, asasukuma umuntu uyakuzivulisise lezi ndlebe uthi Nkosi yami ngisafuna ukuva lelo kakhulunywa ngala muntu na. Haleluya bathandekayo. Ngalokho sisuke sokubuke le appearance yakhe, watibuta wabathi uyabuta uphawu lwasezulwini wangaliboni, wabathi ubuka uphawu lwaseveni nalo futhi alucaci, kube sobala ukuthi yathi sesawuva lona takukhokha lamlonyeni wakhe labe seyaconcluda nase akhulumile. Haleluya bathandekayo. Kanti lona liphawu uthi asukuma ulangatelele ubeke phasi konke nalengqondo le yalukako ube soyiletha ndzawonye, uthi uyafike kusafuna ukulilandela ke nawo lokuqukethwe kulo muntu waNkulunkulu lona, ngoba ngiyabona lokuthi yinto lokufanele ukuthi ngiyive namuhla. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Ngicela sibukele lo verse 16 sengigcina. Khayini wase uyesuka ebukhoneni baSimakadze bayahlala eveni laseNodi ngasempumalanga yaseEdeni. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Wase uyasuka ebukhoneni baSimakadze. Haleluya. Sono sakuphishise ebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya. Haleluya bathandekayo. Ungalahleka ebukhoneni baNkulunkulu. Suke sewufanana nengulube lejuqutako ledla konke. Haleluya. Suke sowungaboni imuva Silimuva neliphambili. Haleluya bathandekayo. La kuwe impumalanga nentshonalanga suke sekufanana. Haleluya bantwini. Ingakho utawutholakala uthathwa uyolahlwa eveni laseNodi. Haleluya. Kukuphi ke eveni laseNodi? Eveni laseNodi sengile sekuyokhohlakala khona. Sengule Lesengasentiwa khona intsandvo yaNkulunkulu. Sekule kudliwa khona emashiqa. Sekule la utetela ngendlela lofuna ngayo. Haleluya. Sekule lapho khona besilisa balawula labodvwane nebesifazane balala nebodvwane labanye bayagwazana lapha labanye bayanatha lapha labanye benta lelo hlobo lwetiga Sekude lonaka lomunye. Haleluya bathandekayo. Sowulahlekile, sowupheshile ebukhoneni baNkulunkulu. Sowulahleke kuleya ndzawo yaseNodi. Haleluya bathandekayo. Bese ubhucwabhucwa khona sitha ngendlela lesifuna ngayo. Haleluya bantwini. Nginako ukuthi nanamuhla kusihlwa bathandekayo. Kusenekwenteka lokuthi lomunye besevele sekatithethe yena wahamba wayohlala eNodi. Nginaloku kuniketa siciniseko nesethembiso sethi uNkulunkulu wethu ukhona wethembekile. uNkulunkulu wethu uyasilanza naseNodi asigeze asifake imbubu lensha. Haleluya bathandekayo. Abe sosifaka nendandatho, abe sosifaka netinqabule etinyaweni tethu, abuye asihlalise asesandleni sakhe sekunene. Uyasithanda, uyasinakelela. Haleluya badweni. Ninalokhu thina namuhla kusihlwa asiphumeni eNodi lapho lokute khona bukhona basimakadze. Asifuneni buso nebuso. Sifuneni ubuso baNkulunkulu. Sihlale naNkulunkulu, sibhekane naye buso ngebuso. Haleluya bathandekayo, uyasithanda uNkulunkulu. Uyasifuna, uyasikhathalela ngato tonke tikhatsi. Noma ngabe sowuva ngazuthi wena vele bese kude vele soyinto yekulashwa nje. Kude umdustbin wekulahla abantu. Haleluya bathandekayo. uNkulunkulu sifuna sonke. Uyanethembisa bazalwane. Nokuthi uma utifaka wonke uNkulunkulu utawungenelele esimeni sakho. Utawungenelele empilweni yakho. Takulandza nasenodi lapho bosowuhleli khona. Haleluya bathandekayo. Akulethe endzaweni yakhe. Haleluya bathandekayo. Ingathi nanamuhla kusihlwa Ngiloko uNkulunkulu lebe akubekile enhlitiyweni yami ukuthi besingeda sizohlangana lapha sihlephulelane kona. Inkosi ibusise bazalwane.